Non ne kedo adim ke Nenmakam pen dak Rongpi arong dak dolo, Rongpi arong adung het lo. Lapen ne kepaleji abang ke ne ik ate hem an. Bidor Teron YouTube channel ton si kedamji ne ik ahem lo lapen ne kepaleji abang ke kopi an paleji langroi along paklak ponpo si ne nanglang bom tha, non ne dam chengpo. Dam bom de guys, te nanglang bom. Kedam lo ko yo non ne arleng karlu an lo. Cycle kangdoi lo, arleng tan ma. Rek rek pon. Ladak ke Hunmi Langso lo. Pare Hunmi Langso parte Jengkro lelo. Jengkro lepo, pare Jengkro det pen Jisarpo aram kepong pen tovar chekarong ledappo. Jengkro parte le police non mai dam bomlo yo. Nanglang bom tha guys tu, non mai dam bomlo yo. Non mai nangle ale ya. Bidor Teron pu YouTube channel do, mo YouTube link bibang ko pu hadak. Saka damu. Tangkum si dam ni. Non mai nangle ale. Neli pitim hana bang hupe dale. Ari dam ale si non mai di tinta ari dun pu. Dokan bor pala, mo kechor mu chonam pala. Pare. Mai kedampo, nanglang bom de ho. Non mang nangle ale yo. Apir thip pen hanjang. Kiki si keklem lo helo, pego ke bang. Nangle ale. Oh, jo, ho, rasi jermi tim dulu. Helo, pegang ke dam ning. Hot ta ya. Adim abang ke nangle alo amat ladak mane sunno jo guys atum jo, non abang ke jo ho lapu amang abang si pale nangji helo pegang kedam ning. Lasi nanglang bom oi. Tong tong kelele helo la. Jo non abang ke kelelo. Jo ho lapu ke Kopili lo ke. Jo lapu abang ke hanjang ajo side delo. Non abang ke kelelo nanglang lo. Ne Kopili an si nangpaleji pu non ma nangle lo si nanglang bom kelelo jo kehir lo. Lamesen jo ho lapu para yo hapu arleng do yo. Hapu arong si lo Karbi arong lo bo. Pare Bihari arong ne chini la. Ang thai theda pani. Jo langmepik jo nangle lo jo. Langmese kali jo lapu jirmi abang ta jo pini bikok ke thanglap lo. Pare adim abang langmepik nanglang tha guys atum jo. Kopili alangroi ke lahelo, alangroi the ho lapen. Scenery langme pan jo, jo langtha. Langmese kali jo lasi non abang. Lapu langver lo jo ke langmang abang ke. Camera abang clear je langmang thu ke ani char plai. Jo lapu helo langmang ke ma. Langmepik lo adim abang ke. Jo lapu helo adim abang langmepik lo lapen non abang ke hem kedam pu apor lo lapen helo thik ne hem ta. Dermokam an, Dermokam Thangke arong an lapen arong abang than lo lapen area abang Jengkha area lo. Jengkha center lo, Jengkha pen helo lang kilometer pon ne rong ke. Lapen non ne kedo adim abang ke dak Kopili jo. Anam theklong adim an lo lapen. Adim abang ke hem dampo helopik si kedam do. Nanglang bom tha ne non abang ke dampo jo. Pini video abang ke pan lo hem dampo tang ne. Bek kang bang pelo pini abang apor do lo pen kedam ta. Angking ko jo non aning kangsam 4 baji abar lo. 5 baji tengah apor si helo lang. Si dampo video abang sabar pelo pini video abang pan helo langme lo ta. Pen video nang share pipo si chuni lo kadinong ra lang tame. Do aphan ta kardom lapen video tame nang share pitha. Kardom, kadokave aphan ta.